Ja, una aallakaatitassiissaq sillimaniarnermut tunngassuteqarami. Angallat assigiinngiiaarput ilaquttat assersuutigalugu nillertumiinnginnissaa immaqa pingaartittorujussuaq amerlasuut taava matoqqasunik, affaq matoqqasunik toqqaanerusarput. Uku ammasut immaqa eqqarsaatiginerullugu nilleq ukialernerani malunnartarami. Ilaqutaasut meeraqarani immaqa kavaaqartariaqarnani isersimaannarsinnaalluni angallat iluani iluarineqartarpoq. Malissiorniarani assersuutigalugu angallatit V-formi takuneqarsinnaapput soorunami V-formia annikilliartuaassuup tunuanukarnerani ilaanni naliipajariinnartarput kisianni taanna apeqqutaavoq qanoq angallat sukkatiginersoq soorunami qanoq anorlertiginersoq malillugu angalartarput. Kisianni V-formeqarneruppat soorunami malissiornermi tunnerit annikinnerulaassaaq uku narlornerit eqqarsaatigissaanni. Taava angallat iluani tungaani tassa angallateqarniarneq pingaarnersaavoq tassa radio. VHF radio. Uku assersuut tigunnarnikuuara una håndholdtiunngilaq tassa stationeret. Angallamminngaanniit angallat ikikkaanni tamatigut immaqa amerlanerit VHF radio ikittarpaat. Imaappoq standardimik kanal 16 taava tusaaneqartarpoq tamatigut. Immaqa oqaluppaluttoqartoq. Silassaq Aasiaat Radio aamma 3 timikkaarlutik oqaatigisinnguatsiarpaat VHF aqqutigalugu. Angallatitaaraanni tamatigut ilaareertarami soorunami piumasaqaataagami. Kailerineq makkunani VHF-imi ajutoorsimagaanni kilerluni angallat kivisoq imaluunniit kivilerluni arlaannik nammineq ajutoornermi Aasiaat Radio makku attavigalugit atorneqartaramik kanal 16-imi. Taava imaanngilaq nilliaruloorluni soorunami paasinartumik oqalussinnaalluni pingaartorujussuuvoq. Tullia una GPS-eq, GPS-it. Naarussuaq assersuutigivara imaappoq GPS-eq aana. Aamma aana. Taava ekkoloddertaqarpoq assersuutigalugu taanna soorunami immikkut pissarsiassaasinnaapput. Kisianni GPS-eq tassa nunap assinga. Ruutileraanni Kalaallit Nunaata sineriaanut tamarmik ruutit illoqarfimmiit illoqarfimmut imaluunniit suna aqqutigissallugu imaattortarpoq. Ikiutaavoq tassa satellitiminngaanniit uunga ingerlaartarpoq. Aana taanna Aasiaat Radiomi aamma kalerrisigisinnaavat una uani positionitit aamma allaqqaamik. VHF radio aamma positionit inissisimaffiit sumiinnerlutik takusinnaasussaagamikku. Taamaammat aamma tamakku ilikkagassalaartut VHF-eq GPS-erlu periarfissaat atuartaanni tamarmik allaqqagamik atuarnissaa pigaartorujussuuvoq. Ikkutipajaaginnariarlugu avalalluni pitsaanerussuuvoq nalunngikkukkit piginnittutut. Aalisarnermut atorsinnaavoq, aaku takusinnaavasi. Tassa ekkoloddi transducerileriarlugu ekkoloddiunngortarpoq. Tassa naqqaa assinga assinngorlugu takutittarpaa. Uku GPS-it assigiinngitsorpassuupput, una assersuutigalugu tiguarput angisoorujussuaq. Mikinerni soorunami peqarpoq aamma mærke ataasiinnaanngitsoq. Peqarpoq. Nunatsinni qaqqani angalaartartut atuusorujussuuvoq GPS-it aamma nassartakkat makku GPS-marpit atorneqarsinnaapput pisuinnaanut. Tuttunniaraanni, aqisserniaraanni, imaluunniit Napisoorsimagaanni arlaannik nakkarluniluunniit tassa VHF radio angallattagaq nassarnissaa immaqaluunniit GPS panikknappitalik, imaluunniit SOS-knap. Tassa taamaappoq kalerrissavaa, Aasiaat imaluunniit politeeqarfimmik qatserisartut, sumiinnersoq. Taanna assersuutigalugu atuartaani qanorluunniit nalusariaqanngilat, atuartariaqarput tamakku attungaatigut. Toortoorneq soorunami inuppassuit ulappusilertarput, soorunami ajortoqarsisoralugu immaqa saaffiginnilluni politeeqarfimmut sianertigalugu kukkusoortoqarsimasoq. Taamatut pisoqassappat. Tassa assaari immaqa taakku aamma helikopterilerlutik takkuttarput. Sakkutuut maaniittarput. Annaassiniartutut aamma ilannguttarput. Imaappoq SAR. Mittarfimminngaanniit, tassa isumagisarpaat. Taamatut ajutoortoqassagaluarpat eqqarsaataavoq, imminut sillimmaserluni forsikringsselskabimut una livsforsikring qanorluunniit imminut sillimaniarneq pingaartorujussuugami. Flyvedragter. Imaappoq atigaanni immamut nakkaarni puttallissuutit skummeqarami akornanni, tassa imaappoq sillimaniarnermi piumasaqaataalernikuuvoq. Redningsvestit flyvedragtimilluunniit atissallutit. Flyvedragtit assersuutigalugu aana, tassa skummeqarami kisianni imeq suli iisaasinnaassaaq taama puttallerluni. Inatsisit malissagaanni tassa flyvedragtit atortussaavaa aquuteriaraa ammasumi imaluunniit ikaarnialeraangat angallamminngaanniit nunamut asimi. Aamma allat, uku matullugu timi tamaat imi iisaasinnaanani assersuutigalugu aaqqateqarpaaku, niutaani pooqqareersut imaappoq sukaannariarlugit atillugit. Taamaappoq immami sivisunerusumik, immamiissinnaalluni maannakkut assersuutigalugu nakkaaraluarutta, minutsit niulinnguit qaangiuppata tassa timit chokkimik pissagami. Uku flyvedragtit matoqqavissut, sivisunerusumik immami atorsinnaassallugit. Uku redningsvestit una allaalaartoq smartiulaarpoq atuarni tassa immamut nakkaarani soorunami puttallissuutit. Redningsvestit assigiinngiiaarparput, assigiinngitsorpassuupput. Qimminut 40 kilo tungaanut. Pullattakkat junior tassa imaappoq. Meeqqat anginerit, automatiskimik nakkaarnut pullassapput imaluunniit nusullugu. Inersimasut, tassa mattunerulaartoq aamma imarmut nakkaaruit pullassooq luftpatroneqarami. Qulliaaq taratsumik masatserpat ikittaalertussaavoq. Uku reflekseqarput siggartaallu. Maampoq nillianerit tusaaneqarsinnaanngippat siggartaat erseqqaarinnerugamik qataannerugamik. Allunaasat qanoq pituttortarnerlu qileriaasiit assigiinngiiaarput, immaqa qamunga alakkalaarsinnaassavarput. Ja, taakku allunaasarpassuit politiimut, allunaasaq misillaassavarput Nalinginnaanerpaaq immaqa. Aana. Angallat saava uanikkuni tamatigut uungaartittarpugut. Uunga. Krydserlugu. Una uungaarteriarlugu uunga. Uunga. Krydseriarlugu. Sukatpoq. Rinnaulaartumik takutissavarput. Pitunnaani siulleq uungaarpara. Aallatsikkiarlugu. Uungaariarlugu. Krydsiliorluni. Taava parnaarluarniassammat amerlanertuliorluni imaappoq krydsiliorlutit. Aappaanullu. Taamaappoq angallat imminut allunaassuan sukapput. Sillimmassagaanni uani parnaarluarnerlugu imatut. Gummibåd assersuutigalugit angallamminngaanniit nunamukartarput. Qasseriarluta taamatut imaattoraanni soorunami ujaqqat aammaluunniit nuippata qanorluunniit putusussaammat sivitsoq taamaasiortaqattaarani. Uku iluaqutaasinnaapput, gummibådini ilaartuutissat peqarnissaat tassa aamma torrassooq pitsaanerpaassaaq angallammiitissallugit. Imaappoq gummibåd putussagaluarpat ilaartorsinnaareerlugit uninnganerani. Gummibåd assiinnarpajaarpaa soorlu cykelit pullaartorsimagaanni aamma tassa ilaartuutissaa taamaallaat gummibådini. Gummibåd imattuulernerani assigiinngitsut tungiusinnaavoq øse imaappoq tassa naqqaninngaanniit imi kuisillugu imaluunniit gummibådeq nunamut qaqikkiarlugu bundproppeqartarput aamma. Angallammi linsepumper taavalu una manuel håndpumpe. Angallat tamarmik anginerit matoqqasut peqartussaapput aamma aalisartartut aquuteralaat manuel pumpeqartutut piumasaqaataavoq. Aappoq elektrisk ajortissagaluarpat nammineq manuel pumperlugu. Imaluunniit øse imaarsaat. Dunkit assigiiaartuupput 5, 10, 20, 25, 30, 60 liters dunkinik pissarsisoqarsinnaavoq, taava imaappoq sillimmasilaarnissaq angallatitaraanni pitsaanerpaassasoq. Imaappoq naatsorsuinerlukkaanni imaluunniit allamik sangusoortaqattaarluni atuinerusutut, atuivallaalaarsimasutut taava sillimmaserlugu immeqqissinnaassagami. Una assersuut 10 liter. Taquarnissaq. Assersuutigalugu taquarluni imaappoq. Ullaakkorsiutit imerinnarmik akussallugit sillimmasilaarnissaq imaluunniit arlaannik imeqqalakkiarlugu nerisassat, neqertallit, aalisakkartallit. Sunaluunniit initunnatik oqimaannatillu. Angallatitaarsimagaanni qanoq oqimaatsiginera nalunngittariaqarpoq taavalu ila uku allunaasat assigiinngisitaartuupput, toqqagassat. Tassa naleqqussagassaavoq allunaasat piginnaasaat angallammut. Uani ikittunnguani takutitsilaarsinnaavunga qanoq qilersisoqarsinnaanersoq. Uanga tamatigut angallatia pitussagaangakku assersuutigalugu puttasumut. Taava una dobbelthalstikki atornerusarpara sukkasuujugami. Taavalu una naggataata parnaarusilaaginnarlugu tassa. Taamaalilluni angallap pituppoq. Qanoq assersuutigalugu unnuitissinnaavarput taamatut? Tassami tamatigut taanna isumannaappoq. Aamma una allunaasaq nutaajutillugu nikikkiartorsinnaagami. Piumalluinnarutta aamma uunga parnaaruseqqissinnaavarput pulatillugu. Taava katakkiartussanngilaq. Tassa. Massakkut arriinnerulaartumik misilissavara takutinniarlugu qanoq iliorneriga. Siullermik talerperlikkut kaajallatseriarlugu. Taava kaajallatseqqissavara uuma akornganut pulatillugu. Taava tassa dobbelthalstikkerpoq. Taava una sisujartussanngimmat parnaarusissavara imaalillugu. Aqissinut Lythemberg assersuutigalugu atorneqartarput qimaaginneriassammata imaluunniit siutit mianersuutigilaarlugit tinnitussertut amerlanermik. Imatut assersuutigalugu ikkuppat taava una seqqornera nipikillingaatsiartaramiuk naqitsineralu soorunami aamma peertarpaa. Qoortuaqqat tamatigut aqisserniaraanni takussaalerussuupput tamarmik Lythembergilerrallugit aqisserniartartut. Puisinut kaliber 17 Magnumillu minnersaat naleqqussaagamik. Soorunami 223 takusinnaasarsi sakkortunerulaarpoq. Tamanut atorneqarnerusarlunilu tuttunut niisat tamakku. Lythemberg angissusit assigiinngitsut takusinnaavasi assersuutigalugu Havskinni tiguutsigut. Aaku. Atornerusut aaku Havskinnit takinerit. Imaappoq takineruppat nipikinnerussooq taava naqitsinera annikinnerussalluni. Tullia aana naanneq oqinneq nipitunarulaartorlu. Assigiinngitsuupput nipaallisaatit iluaqutigivaat tassa siutit mianersuutigissallugit. Tinnitussertut imaluunniit siutimut ajoqutaasinnaalertaramik siutit mianersuutiginngikkaanni. Una 40 procentipajaaq peertaramiuk nipaa taamaappoq siutit høreværninik atortariaqarnani. Alliartornitsinni tamakkoqarnikuunnginnamik siutit malunnartaramik tinnitusseqarneq. Ja, sillimmaniarnerlu soorunami pissarsiassaapput. Atorusukkaanni aallaasiit parnaarlugit. Una nivinngajassaq assersuutigalugu iikkamut. Aaku aallaasiit. Wire akornatigoortillugu parnaartarpoq. Suallaanngilaq kisianni piffissaq. Peerniarnermi taanna pingaarnersaajuvoq. Seqqornissaanut peqarnani parnaarullugu toorsinnaanagu. Mattulluilluunniit. Periarfissat taakku peqartuaannarpoq. Angallammilu uningatiinnarnagit aarlaallarlugit. Una pinerullugu angallammiinnginneruniassammata aallaasiit patroneqarpat aallaallu arlaat pinnguaraluat aallartuartoqarsinnaagamik taamaammat sapinngisamik sillimmaserlugit aallaasiit parnaarlugit imaluunniit aarlaallugit. Illoqarfimmi pisukkaanni eqqaamasaat aamma malillugu inerteqqutaalernikuugami siluttaataa peeqqasussaavoq. Maluginiarnikuuarput illoqarfik anginerni Nuannarineqarpallaanngitsoq soorunami. Siulittaatut apeeqqalluni imaluunniit taskimut pooqqallugu. Taanna pingaarnersaajuvoq. Taava allanut peqarpugut soorunami angallat iluaniittussat, annanniutit, raketsit, tassa imaappoq. Angallat takusinnaanani imaluunniit raatiukkut sumiinnissaa imaluunniit kivisuuleraanni periarfissaqarnani, nalunagu eqqaaniittoqartoq raketseq aallartinneqarsinnaavoq. Ujaarineqarani aana aappaluttuusarput una qaqortuvoq, qalipaat qaqortuami. Qulleq ingianartorujussuaq ikissooq. Tassa ungasissorujussuarminngaanniit takuneqarsinnaavoq. Paarineqaannarsinnaavoq, kisianni aamma nunamut kappunneqarsinnaavoq. Imaasiallaannaq qaminnavianngilaq. Imarmut naluara una kisianni nunamut pitsaanerpaajuvoq paarinnarluguluunniit. Aamma aappaa paarisassaavoq aallartinniaraanni. Una periarlugu soorunami kiinaa ungasillillugu. Ukiutoqami takussaasorujussuupput tassa aappaluttoq erseqqaartorujussuaq kiatsumik ammoortartoq tassa taakku takuneqartarput. Aamma illoqarfik tamarmik kisianni ileqqunngorsimagunarami aappaluttoq tamakku annanniutit nassiussorlugit kisianni erseqqaartorujussuupput. Massakkut assersuutigisinnaavara, angallammi kaligilerpunga. Taava sukattoortussaanngitsumik qilissavara. Alla kalilerpara. Taava sapinngisamik qasoriaannarmik. Tassami sukattoortussaanngitsumik qilissavara. Taava soorlu qanorsuaq nukkiortikkaluaraanni ingerlaannaq qasuttariaannaassaaq. Piaartumik peerneqarsinnaalluni. Takutissinnaavara arriinnerulaartumik qanoq qilernerlugu. Siullermik toqqassavara sumut killeqassanersoq. Taava pulateqqaarlugu. Aappaa una ammalortunngortissavara. Aana. Taava taanna najoqqutaralugu uunga qulaatigoorteriarlugu. Uuma putoqquffia malillugu qummut utissaaq. Taava sukallu. Taava peeqqinniaruni tamatigut una qasulaaginnarukku tamarmik katagariaannanngussaaq. Taanna qilerseriaaseq takutitara imaaliallaannaq qasoqqinneqarsinnaasarami taanna allunaasarlu kipiinnassanngippata maannakkut taava atorneqarluarsinnaavoq taanna. Una assersuut tigunikuuara Firestopper tassa imaappoq ikuallalissagaluarpat una sprayitut atorsinnaallugu allat anginermik kiiloqarpoq soorunami aamma tamakku qummut una skummiugami iganermi stoffit arlaat ingerlaannaq qamissavaa. Orsussaq sukkasarnermik anginerusariaqarpoq. Kisianni neriuutigaarput susoqassanngitsoq. Brandtæppit aamma tassa sunulluunniit atorneqartarpoq pitsaanerpaassaaq pigissallugu angallammi. Tæppeq tassa imaappoq uku marluk qernertut nusukkukkit, inneq ipisillugu qamittarpoq. Førstehjælpskasse una assersuutitut aamma tigunikuuarput anginermik assigiinngitsorpassuarnik peqarpoq. Imaappoq nipittartut, qiuutit, bandagiat, annanniutit tamaangajaavisa reflekseqartarpoq aamma, Imaammat nakkarsimagaanni uku filmiusut atisartakkat. Aamma sillimmaniarnermi angallammi aana gasdetektor. Imaappoq gasseq aniaannavilissagaluarpat alarmilissoq aamma kulilte alarm aamma assingusorujussuuvoq pissarsiassaapput. Taanna imaappoq kulilte silaannaarul malugineqarsinnaannginnami ipissutaasinnaagami. Gassi naamasinnaavoq kisianni soorunami sinikkuit. Soorunami itersinnaassuugut kisianni amerlanerit siniinnavittaramik. Uku alarmit gassit assersuutigiinnarlugu alarmi angerlarsimaffinni nipitorujussuarmik kalerriisarpoq. Aamma kulilte alarmeq inuk sinissagaluarpat assersuutigalugu itersinnaaneruniassammat. Allunaasat assigiinngitsut marluk imminnut taperniarpakka. Tassami tapitelerisinniarpakka. Taava uku imminnut krydsiusalaariarlugit. Taava uku imaaligukkit. Aappaa ugguuna ammukarpoq. Aappaa ugguuna qummut. Taava ilaarlugit illuatungaanut pulatillugu. Sumut taanna atorneqarsinnaava? Tassa allunaasami inuuttooruit, allunaasaateqarlutit allamik. Taava taanna tapiteleriisitsinermut atorluarsinnaarujussuuvoq pisariillunilu. Uku allunaasat tapiteleriitinniarpakka taava taamatut qileriarlugit taava katannginnissaa pillugit uku parnaarusilaaqqissinnaavakka maallugit. Taava katakkiaqqinnginnerussaaq. KNR, Nanoq Media suleqatigalugu aallakaatitsisuuvoq.